Саламлатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал спорт комплексне юсаҫҫӗ, ҫитес ҫул стадиона ҫӗнетӗҫ. Каҫалсем наци проекчӗсем тата патшалӑх программисем паракан майсемпе усӑ кураҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери космос эрни. Чӑваш Енре тӗрлӗ регионти ачасем ку енӗпе пӗрлехи проектсем ҫыраҫҫӗ тата космоса тӗпчеҫҫӗ. Чун ҫӳрев ҫулленех чӑвашсем пурӑнакан вырӑнсене ҫитет. Пӗрремӗш хут ҫула тухнӑранпа 30 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Республики Раҫҫейре иртекен вӑрмансене упраса хӑварар акцие хутшӑнать. Йывӑҫ лартасси республикӑра еплерех пынине Иван Моторин премьер-министр ирттернӗ ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Вӑрман – пирӗн пуянлӑх. Вӑрмансене упрамалла, унпа тирпейлӗн усӑ курмалла. Ҫакна кашниех чухлать паллах. Вӑрман пурлӑхне мӗн ӗлӗкренех хакланӑ, упранӑ, вут-ҫулӑмран сыхласа тӑнӑ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансем 2010-мӗш ҫулхи пушарсен инкекне манман-ха. Вут-ҫулӑм ун чухне 10 000 ытла гектар вӑрмана сиен кӳнӗ. 7 000 яхӑн гектар ҫинче йывӑҫ курӑка тӗппипех пӗтернӗ. Унтанпа кашни ҫул кунта хунавсем лартаҫҫӗ пулин те кӗске вӑхӑтра тӗп тунӑ лаптӑка халӗ те тавӑрма май килмен-ха. Ҫуннӑ лаптӑксенче вӑрман чӗртес ӗҫ паянхи кун та хастар пурнӑҫланать. Ҫулсеренех Йӑлӑм тӑрӑхӗнче пин-пин хунав лартаҫҫӗ. Иртнӗ уйӑхра Атӑл леш енче 3 гектар лаптӑк ҫинче 15 000 хыр лартса хӑварнӑ. 2011-мӗш ҫултанпа Йӑлӑм тӑрӑхӗнче 6 000 гектар лаптӑка ҫуннӑ йывӑҫсенчен тасатса ҫӗнӗ хунавсем лартнӑ. Ҫак ырӑ ӗҫе кашниех хутшӑнма пултарать. Йӑлӑм тӑрӑхӗнче йывӑҫ лартмалли черетлӗ кун юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пулӗ. Паян Ҫӗнӗ хулари 150 ача Шупашкарти 33-мӗш тата 23-мӗш пуҫламӑш шкулсенче пӗлӳ илет. Халӗ вӗсен шкула мӗнле ҫитмелле-ши тесе пуҫ ватмалла пулмасть. Ҫӗнӗ хула 33-мӗш шкул маршрутпа пысӑк автобус ҫӳреме тытӑнчӗ. Ҫӗнӗ хулара ҫитес ҫул республикӑри чи пысӑк 1200 вырӑнлӑ шкул хӑй алӑкӗсене уҫӗ. Унччен вара ачасен Шупашкарти 33-мӗш тата 23-мӗш шкулсенче вӗренме тивет. Асӑннӑ районта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх кунта общество транспорчӗ сайра ҫӳрет, ҫывӑхра вара вӗрентӳ учрежденийӗ ҫук. Ҫавӑнпа та вӗсем хулари тӗрлӗ шкулта пӗлӳ илеҫҫӗ. Паллах, ку пӗчӗккисемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те кансӗр. Ҫавӑнпа та пуҫламӑш классенче вӗренекенсем валли ҫӗнӗ автобус уйӑрма йышӑннӑ. Сывлӑх пиҫиххийӗ меллӗ, спутник навигацийӗн ГЛОНАСС тытӑмӗ мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Ачасене хӗллехи вӑхӑтра та ку транспортра сивӗ пулмӗ. Ҫӗнӗ автобус ирсерен 3 рейс тӑвӗ. Килтен шкула, шкултан киле пӗчӗккисене илсе ҫӳрӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх енчен паха та шанчӑклӑ автобуссем ҫитес эрнере Сад микрорайонта пурӑнакан ачасене те турттарма тытӑнӗҫ. Эпир хирӗҫ Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре иртнӗ митингра ҫакӑн пек шухӑш мала тухрӗ. Кама хирӗҫ, мӗншӗн хирӗҫ ыйту хуравне йӗркелӳҫӗсем те, кунта пухӑннисем те тупаймарӗҫ. Илпеш ялӗ ҫывӑхӗнче Китай инвесторӗсене завод тума памастпӑр. Митинга йӗркелӳҫӗсем ҫакӑн пек лозунгсемпе тухрӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисем хушшинче иккӗленекенсем пулчӗҫ. Сергей Андреев шучӗпе паян вӑл хирте хыт-хура кашласа ларать. Кунта производство уҫнӑ ҫынсене Мускава каймасӑрах укҫа ӗҫлесе илме май парӗччӗ. Пирӗн цель вӑл, чтобы пирӗн халӑх вырӑнта ӗҫлеме пултартӑр, ӗҫ вырӑнӗсем пултӑр, лайӑх укҫа ӗҫлесе илме пултартӑр и кирлӗ продукци тухтӑр ҫак производствӑран. Вӑт ҫав ӗҫ пулса иртсен пире ӗнтӗ вӑл пӗтӗм халӑха та, пирӗн район халӑхне питӗ кирлӗ япала пулӗччӗ. Митингра ҫине-ҫинех Китай инвесторӗсем пирки сӑмах пулчӗ пулин те хальлӗхе Илпеш тӑрӑхӗнче мӗн пулассине никам та пӗлмест. Ҫӗр хуҫи логистика центрӗ тӑвасшӑн-мӗн. Анчах хут ҫинче кун пирки ҫырнине никам та курман. Кирек мӗн тусан та ун малтан ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе канашлу ирттермелле. Ҫак участок именно вӑл пирӗн район ҫӗрӗ мар, патшалӑх ҫӗрӗ мар, именно уйрӑм ҫын ҫӗрӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗре участокне йӗркеллӗ усӑ курас тесе хуҫи те шутлать ӗнтӗ. Вӑл ҫавӑнпа ҫак правительствӑна тухса ҫак ҫӗре назначенине куҫарма халь ӗнтӗ йышӑннӑ. Ҫак промышленный зонӑна куҫарӗҫ нумаях пулмасть. Эпир шанатпӑр, что малалла ӗнтӗ пӗрле ӗҫлесе инвесторсем тупса ҫак хуҫа вӑл ҫак участока йӗркеллӗ использовать тӑвасса. Кирек мӗнле пулсан та вӑл ҫӗрпе саккунтан пӑрӑнса усӑ кураймасть. Кунта малашлӑхе ӗҫлекен инвесторӑн та Раҫҫей саккунӗсене пӑхӑнма тивӗ. Вӑл вара пуриншӗн те пӗр. Раҫҫейрен инвестор Китайран-и е Германипе Францирен-и пурпӗрех. Пӑлхар, Пӳлер, Сӑвар, авалхи чӑваш хулисем. Кам унта пулман, чӑн чӑваш мар теҫҫӗ чунташсем. Ҫулленех йӑхташсем пурӑннӑ вырӑнсене ҫитсе куракансем хӑйсене ҫапла чӗнеҫҫӗ. Хӑйсен ҫул ҫӳревне вара вӗсем чун ҫӳрев теҫҫӗ. Вӗсем пӗрремӗш хут ҫула тухнӑранпа кӑҫал 30 ҫул ҫитрӗ. Чун ҫӳреве 1990-мӗш ҫулта Олег Цыпленкова Чӑваш комсомол обкомӗн секретарьне лартнӑ хыҫҫӑн йӗркеленӗ. Чун ҫӳрев, чунташ сӑмахсем чӑваш чӗлхине ун чухне кӗнӗ те. Эпир ҫамрӑксене, чӑвашсене хамӑрӑн ӗмӗрхи авалхи асаттесен ӑҫта хуласем пулнӑ, ҫӗршывсем пулнӑ, ҫав вырӑнсене ҫитсе, палӑртса, унта ыттисем те пӗлччӗр тесе юпасем лартма пуҫларӑмӑр-ха. Пирӗн чунсем вӗт-ха яланах хамӑрӑн асаттесемпе пӗрле. Хӑҫан та пулсан эпир хамӑрах пирӗн ӳт-пӳ ҫӗрсе кайӗҫ, ҫӗр пулӗ, анчах та чунсем вӗт-ха унта каяҫҫӗ тесе. Эпир Шупашкара таврӑнсан та чунсем пирӗн ҫакӑнта ҫӳреҫҫӗ, вара чун ҫӳрев терӗмӗр ӗнтӗ. Малтанах Чӑваш Республикинче пурӑнакансем ҫеҫ ҫул ҫӳреве тухнӑ. 1991-мӗш ҫулта вара республика тулашӗнчи чӑвашсем те хутшӑннӑ. Пӗрремӗш ҫул Пӑлхара ҫеҫ кайнӑ пулсан, иккӗмӗшӗнче ҫул ҫӳрев маршрутне Сӑвар хутшӑннӑ. Ҫапла майӗпен ҫул вӑрӑмланнӑ, ҫӗнӗ вырӑнсемпе пуянланнӑ. Хӗвелтухӑҫ енче Алтай тӑвӗсем таран, хӗвеланӑҫ енче Остер хулине, ҫурҫӗр енче Тобольск хулине, кӑнтӑр енче Пӳле-Сӑвар хули таран ҫитнӗ чунташсем. Вӗсем ӗлӗк-авал чӑвашсем пурӑннӑ вырӑнсенче юпасем лартаҫҫӗ, чӑвашла ятсем йышӑнаҫҫӗ. Тӗллевӗсем те питӗ пӗлтерӗшлӗ чун ҫӳреве йӗркелекенсен. Чӑваш ҫамрӑкӗсене халӑх историйӗпе тата тымарӗсемпе паллаштарасси, аякри чӑвашсене концертсемпе савӑнтарасси, фольклор пухасси. Тепӗр ҫул чунташсем Кыргызстана каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов. Ҫак кунсенче пӗтӗм тӗнчери космос эрни иртет. Пӗрлештернӗ нацисен организацийӗ йӗркеленӗ пулӑма кӑҫал Чӑваш Республикинче те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Унта республикӑри вӗренекенсем ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхри ачасем те хутшӑнаҫҫӗ. Тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланакансем Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Ача чух кашниех космонавт пулма, тӗнче уҫлӑхне вӗҫме ӗмӗтленет. Мӗн авалах вӗҫӗ-хӗррисӗр тӳпе ҫынсене илӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра тӗнче уҫлӑхӗ, унти пурнӑҫ пирки кӗнекесем те, кинофильмсем те ҫав тери нумай. Космоса тишкерес текенсен йышне ӳстерес тӗллевпех юпа уйӑхӗнче космос эрнине ирттерме йышӑннӑ та. Тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланакан, ун пирки ҫӗнӗ пӗлӳ пухма ӑнтӑлакан хастарсем республикӑна 15 регионтан ҫитрӗҫ. Вӗсем паянхи кун хӑйсем космос пирки мӗн пӗлнине, мӗнле проектсем ҫырнине кӑтартса параҫҫӗ. Чӑнах та пирӗншӗн ку республикӑшӑн питӗ чаплӑ уяв. Ҫавӑнпа та эпир пирӗн патне килекен ачасене кӗтсе илме хатӗрленнӗ. Эрне хушши пирӗн хӑнасем пирӗн патӗнче ӗҫлеҫҫӗ. 8-мӗш числора ӗнтӗ закрыти пулать мероприяти. Мероприятисене эпир хупатпӑр. Хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартса парса, хӑйсен проекчӗсемпе вӗсем пире паллаштарӗҫ. Пӗр эрне хушши ачасем ятарлӑ проектсем хӳтӗленисӗр пуҫне космос пирки ытларах пӗлме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗр-пӗринпе хутшӑнса ҫӗнӗ юлташсем те тупӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑхӑн пурнӑҫне лайӑхлатакан хушма мерӑсем пирки хушу алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн спорт тытӑмне аталантарма 500 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Ҫапла Комсомольски районӗнче футбол уйне ҫӗнетме 30 миллион тенкӗ кайӗ. Физкультурӑпа спорт объектӗнчи ытти улшӑнусем пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Каҫал енте вырнаҫнӑ Кӗтне физкультурӑпа спорт объектӗнче ӗҫ шавӗ ир пуҫласа каҫченех тӑрать. Строительсем кунта эрне яхӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрисем урайӗнчи кивӗ плиткӑна ватаҫҫӗ, теприсем стенасене сӑрлаҫҫӗ. Ҫивитти витме пуҫланӑ, хӑпарса материалсем илсе килчӗҫ, оборудовани илсе килчӗҫ. Паянхи кун второй этажра демонтаж плиткӑсене сирчӗҫ. Лестница, входной лестница, кӗрекен лестницӑна демонтаж тоже. Баскетбол питӗ развиваться тунӑ пирӗн, акватлон. 15 кӑҫал кӑна пирӗн 15 первый разряд выполнять тунӑ нормативӗсене. Пӗр ача кандидат мастера спорта выполнять тунӑ. Массӑллӑ спорт разрячӗсемпе питӗ нумай. ГТО нормисене парас енӗпе каҫалсем иккӗмӗш вырӑнта пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта ятарлӑ лапам ӗҫлеме пуҫлӗ. Ун хакӗ 3 миллион тенкӗ. Асӑннӑ ӗҫсене демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку тӗллевпе федераци бюджетӗнчен Чӑваш Ене 27 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫапла кунашкал лаптӑксем 9 муниципалитетра вырӑн тупӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьевӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн каҫалсен стадионӗ те тӗпренех ҫӗнелмелле. Искусствӑллӑ газон, 200 вырӑнлӑх трибуна хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем пулӗҫ кунта. Пулас улшӑнусемпе шкул ачисем те, ҫулланнӑ ҫынсем те кӑмӑллӑ. Ҫӗре лайӑх пулать мӗн. Тата мӗн тусан аку футбол вылямалли мӗне хир темелле и ӑнак мӗн тӑваҫ искусственный покрытие пулать тата лайӑх пулать мӗн. Эп вара шутлап ҫамрӑксем тата нумайтарах мӗн тӑваҫ пуль. А пенсионерсем эпир яланах. Ак кросс наци иртет, хутшӑнатпӑр. Яланах, ну, хӗлле лыжня России пирӗн пенсионерсем питӗ хутшӑнаҫ. Ну, питӗ лайӑх тӗслӗх ҫамрӑксем тӑрса параҫ. Каҫал енсем спортпа туслине тӗрлӗ ӑмӑртусенче мала тухни те ҫирӗплетет. Кӗтне спорт комплексӗнче пӗлтӗр ҫеҫ 200 000 ҫын хӑй сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсен спортпа туслисен шучӗ татах та ӳсмелле. Кашни хусканӑвӗ илӗртӳллӗ, кашни утӑмӗ килӗшӳллӗ. Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ташӑ спорчӗн ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Михаил Игнатьев юлашки ҫулсенче регионта ташӑ спорчӗ вӑй илсе аталанса пынине палӑртрӗ. Ҫак сӑмахсемпе ӑмӑртун тӗп судьи Ирина Лисенкова та килӗшрӗ. Ытти регионсенчен хаваспах Чӑваш Республикине килнине палӑртрӗ. Кӑҫалхипе 4-мӗш хут иртекен ӑмӑртӑва ҫӗршыври 10 регионтан хӑнасем килсе ҫитнӗ. Хальхинче 7 ҫултан 20 ҫулчченхи 300 ытла спортсмен тупӑшрӗ. Кунта пуҫласа пысӑк мероприятие хутшӑнакан мӑшӑрсем те, ӑста спортсменсем те пур. Каярах вара мала тухакансем Мускавра иртекен Раҫҫей чемпионатӗнче республика чысне хӳтӗлӗҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.